أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا وبنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول، وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول وأهل بيته الكرام، وبنية أن الله يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوح وصلاح الجسد والتوبة النصوح، وأن الله تعالى يرزقنا علما نافعا وعملا صالحا متقبلا، وأن الله تعالى يدخلنا والمسلمين والمسلمات الجنة بغير حساب، وعلى ما نوى به سلفنا الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Kas mana ya sambungannya? Sambungannya ke sana. Sambungannya. Waruwiya. Waruwiya lah, kawan. Nah, sambungannya. Alqamah tu kah? Hah? Mana? Mana? Waqala. Oh, An-Nadhahhak lah. Ibn Sufyan Al-Kilabi. Itu kah? Itu kah? Sambungannya lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala. Wa ruwiya anna Dhahhak bin Sufyan Al-Kilabi. Diriwayatkan bahwasanya Dhahhak bin Sufyan Al-Kilabi, iyalah, Sufyan Al-Kilabi, kana rajulan damiman. Sidin ini urangnya laki-laki damiman, endek banar. Ya kah? Ya kah semuanya? Ya kah? Itu jua kah? Kalau itu ulang-ulang, kalau. Qabihan, maka muha pulang kada bungas banar jua. Falamma baya'ahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, manakala membaiat Nabi lawan si Dhahhak ibnu Sufyan, bahwa melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Setelah berbaiat dengan Nabi, qala, "Inna indi imra'ataini ahsana, ahsana." Ulun, ya Rasulullah, baisi dua ikung bini. Bungas-bungas keduanya. Bahkan min hadzihil humaira, lebih bungas daripada bini pian Aisyah. Ya kah? Karena gelarnya Aisyah itu Humaira, bibir yang kemerah-merahan. Itu gelar dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Nah, waktu itu, وذلك قبل أن تنزل آيات الحجاب. Ini sebelum turun ayat menutup muka, aurat. Ayat Al-Quran nang menyuruh betutup tu balum turun. أفلا أنزل لك عن إحداهما. Nah, ulun ni bepikir seikung di antara dua tu nah adalah nang pian kahandaki. فتتزوجها. Nah, mun pian hakun kawini nang seikung nih di antara dua ikung bini ulun. وعائشة جالسة تسمع. Nah, sedangkan Aisyah bininya Nabi di higa Nabi. Ini dasar wani urang ni lah. Dasar wani, ya Allah. Nya niatnya polos saja pang. Randah urangnya. Kada bungas jua pulang. Jarinya bisi bini dua ikung bungas pada Aisyah. Kada tahu saku lah. Kada tahu saku pada nang di higa Rasulullah ni Aisyah. Bawani menyambat belak-belakan. فقالت, rupanya Aisyah ni mendangar suara nang kaya itu langsung menyambut. Tapi bijak aja. Ujar sidin, "أهي أحسن أم أنت؟" Nang ikam julung lawan lakiku tu nah, cagarnya nih, tebungas inya kah, tebungas ikam kah? Jar Aisyah dah. فقال, lalu ujarnya si nang datang tadi, endek kada bungas ulun. "أنا أحسن منها وأكرم." Tebungas ulun pang. Munnya tebungas inya berarti bininya tu bepadah bungas pada Aisyah. فضحك رسول الله, mesam Rasulullah. Loco jua jar Rasulullah laki-laki ini, bepadah bungas pada Aisyah. من سؤالها إياه. Pintarnya jar sidin Aisyah tu lah menakuni. Soal nang dilontarkan oleh Aisyah lawan lalakian nang itu, nah hanyar masuk Islam nih. Itu pintar banar jar sidin. Artinya, kalau soal bungas, mun nyawa tu merasa bungas pada bini nyawa, bahasa Banjar ni jangan menyangit nih lah. Kayapa lagi muha bini nyawa? Ya Allah, nyawa ni ja nang kaini. Jaka istilah urang begaya tu, bangkaknya ja kaya lombok parawit. Ya kan? Apalagi kada bangkak. لأنه كان دميما, karena laki-laki itu endek dan kada bungas. Tebungas inya jinya. Dasar loco lah, ada ja urang loco zaman Nabi itu lah. وروى علقمة عن أبي سلمة. Riwayat dari Alqamah, meriwayatkan dari Abi Salmah, أنه كان صلى الله عليه وآله وسلم يدلع لسانه. Sidin Rasulullah ini menjulurakan akan ilat sidin للحسن بن علي, bagi cucu sidin sendiri, yaitu Sayyidina Hasan bin Ali. Iya kah? Nah. Jadi Rasulullah ini menjulurakan ilat minta dikucup oleh Sayyidina Hasan, cucu sidin, anak daripada Sayyidina Ali. Nah, Sayyidina Ali ini sepupu sekali sidin, ya kan? Sepupu sekali. Nah, karena Sayyidina Ali bin Abi Thalib, ya kan? Nah, ya kan? Ada Rasulullah bin Abdullah. Nah, Abdullah dengan Abu Thalib ini bedingsanak. Bahkan nang menggaduh Rasulullah sampai dewasa adalah abah Sayyidina Ali, yaitu paman sidin Abu Thalib. Iya kan? Iya kan? Nah, di dalam kitab Asnal Matalib fi Najati Abi Thalib menyatakan di dalam kitab itu bahwa Abu Thalib ini walaupun kada pernah berkata beriman dengan Allah dan Rasul, tapi menurut ulama, keimanan sidin ada di dalam hati sidin. Karena arti iman itu kepercayaan di dalam hati. Sidin pun pernah memuji kebaikan akhlak kemanakan sidin. Sidin pun memuji agama yang dibawa oleh kemanakan sidin. Dan sidin menjadi telabang pertama. Arti telabang pertama tuh, bilanya Rasulullah diganggu, disakiti, maka sidinlah nang badahulu menghadapinya. Jaka bahasa Banjar tuh, siapa nang mengganggu kemanakan unda, berarti berhadapan lawan unda. Siapa menimpas kemanakan unda, timpas unda badahulu. Siapa menyakiti kemanakan unda, berarti sama menyakiti unda. Sampai ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh orang-orang kafir untuk berhenti berdakwah melewat paman sidin. Siapa? Abu Thalib. Padahakan lawan kemanakan nyawa, ampih aja sudah berdakwah. Handak apa gerang inya? Handak harta kah? Kami julungi. Handak bebinian kah? Kami julungi. Handak pangkat kah? Kami julungi. Handak apa gerang inya? Inya ni nah handak apa? Jadi datang ya Abu Thalib nih kepada Rasulullah. Wahai Muhammad, kemanakanku, aku ni membijaki aja. Hatiku sebenarnya kada handak, cuman ni menyampaiakan. Tetuha-tetuha, tokoh-tokoh Quraisy menyuruh ikam ampih berdakwah. Jar bubuhannya, handak apa gerang, bebinian kah, pangkat kah, harta kah? Nah, lalu Rasulullah berucap, "Paman, bubuhannya tu nah, seandainya kawa maandak matahari di tangan kanan ulun, bulan di tangan kiri ulun, artinya dunia nih semunyaan dipegang oleh ulun, yaitu ulun kada baampih." Oh, kalau kaitu niat dan tekad nyawa, unda mendukung nyawa. Maka tertulis di dalam kitab, Abu Thalib orangnya selamat dari api neraka. Bahkan Nabi dengan isyarat berucap, "Ana wa kafilul yatim kahatain." Aku dan pemelihara anak yatim seperti dua jeriji nang kada bisa dipisah, dua dan tiga. Ana wa kafilul yatim, aku dan menggaduh anak yatim. Artinya siapa nang menggaduh anak yatim? Pamannya beliau. Cuma Nabi kada pernah buka belak-belakan. Karena mun buka belak-belakan, ini paman kena disakiti oleh bangsa Quraisy. Nanti diganggu-ganggu dan diapa-apa, pamannya pun bijak jua. Kaitu tuh. Menyembunyikan keimanannya kepada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian perlu diketahui oleh jamaah sekalian agar jangan tersesat, jangan tersalah-salah, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu kadada beisi anak lalakian yang panjang umur. Bujur kada? Ibrahim meninggal, Abdullah Tahir meninggal, ya lah. Nah, kadada. Lalu ada sebagian Orang yang berkata bahwa Rasulullah itu kada beisi keturunan. Jadi anak sidin bibinian berataan. Artinya pagat sudah juriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada nih nang berpendapat kaya itu. Ada. Jar inya karena kadada lagi lelakian, nang ada hanya bebinian, yaitu anak sidin yang bernama Sayyidatina Fatimah. Ya, Habib. Nah, kawin dengan sepupu sekali, yaitu Sayyidina Ali. Nah, perlu diketahui oleh jamaah sekalian, titik sampai di sini, kada usah diperpanjang-panjang, cukup tahu titik. Kada usah didebat-debatakan, dihual-hualakan, bakakancangan urat gulu, baik makan gogodoh. Iya kan? Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, semua zuriat para nabi itu di dalam sulbi nabi itu sendiri. Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Idris, dan seterusnya. Itu juriat dari sulbi nabi-nabi itu sendiri. Lalu kata Rasulullah, adapun zuriatnya aku, maka di dalam sulbinya Sayyidina Ali. Adapun zuriatnya aku di dalam sulbinya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Nah, jadi oleh karena itu Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain adalah cucu dan zuriat Rasulullah, bukan karabat. Jelas? Zuriat. Karena Nabi sendiri ngomong, zuriatnya aku itu di dalam sulbinya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ini perlu diketahui oleh jamaah. Cuma titik. Bila ada nang berfatwa bahwasanya Habib Syarifah itu kadada, itu kada bujur. Nah, itu aja. Itu aja. Titik aja sudah, kada usah dihual-hual. Kalau kena ada nang bapander di warung, kah ikam lawani, baik makan gogodoh di warung situ. Bayari hutang dulu. Karena ada yang berpendapat seperti itu. Iya kan? Iya kan? Nah. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sudah tahu apa nang akan terjadi, nang akan bakal terjadi, tahu semua Rasulullah. Kenapa? Karena diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Rasulullah itu menjulurkan ilatnya kepada cucunya sendiri, yaitu Sayyidina Hasan. Lalu dikucuplah oleh Sayyidina Hasan akan ilatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa seluruh batang tubuhnya Rasulullah itu mengandung berkah. Semua. Oleh karena itu, apabila Rasulullah begunting, rambut sidin tu dirabutakan urang. Diulah urang pipikat, diulah urang jimat. Hingga pernah sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umpat perang. Perang. Pokoknya setiap kali peperangan taguh dan menang. Ditimpas tu bebunyi mentol urang Banjar. Bingung nang lain, apa gerang situ amalan jadi sampai taguh ditimpas nih. Kadada jua. Kalau pang model betampah, betampah ya apa ngarannya? Belampah. Nah, kada. Atau bacaan kah handak turun, kada jua. Mbah pang apa jadi pina taguh nih ditimpas? Ujar napa? Inya ada ai pang, unda membawa di sela kupiah unda rambut Rasulullah. Itu ja nang dibawa. Kadada labih, kadada kurang. Oh iya kah jar. Sakul itu sakulah lah. Nang maulah nyawa ni taguh. Katahu jua unda inya. Pokoknya unda membawa rambut Rasulullah di sela kupiah unda. Nah, barakat rambut Rasulullah sabilah tahan timpas. Di mana wahini rambut Rasulullah? Di museumnya Turki. Ada beberapa helai dari rambutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gigi Rasulullah yang pernah patah pun ada di museum. Artinya yang jelas dulu Rasulullah itu ada. Ya, kada dusta tuh kisahnya bahwa Rasulullah itu ada. Apapun awaknya Rasulullah, liurnya Rasulullah, bahkan tertulis di dalam kitab, darahnya Rasulullah itu suci. Kotoran, maaf, kamih dan tahinya Rasulullah suci. Boleh diminum, boleh dimakan. Ini hebatnya Rasulullah. Darahnya Rasulullah boleh diminum, tahinya Rasulullah boleh dimakan. Hah? Kamihnya Rasulullah boleh diminum. Dan orang yang memakan, meminum akan itu tadi akan selamat dari jilatan api neraka. Nah, ini ngarannya barokat. Arti barokat itu tambahan kebaikan dari Allah. Tambahan. Jadi lading itu ngarannya kebaikan. Lading tadi. Nah, imbah itu si lading ini tadi mengandung napa? Berkat. Berkatnya napa? Berkatnya napa? Kawa menatak daging. Ngarannya menatak daging tadi berkat lading. Itu ngaran barakat. Jadi lading tadi kebaikan. Lalu lading tadi kebaikan, kawa menatak daging, pagat daging. Nah, ngarannya daging nang pagat ngini barakat lading. Nasi itu ngarannya kebaikan, ya kan? Lalu bila dimakan apa? Kanyang, kanyang tu ngarannya barakat nasi. Ya kan? Nah, cuma lading tadi barakatnya ikas menatak daging, batatatak aja tugasnya. Amun menyucul kertas kada kawa. Nah, nasi tadi di antaranya berkatnya parut lapar, napa? Kanyang. Ya kah? Kalau batukan kada kawa makan nasi. Nah, adapun Rasulullah ini sahibul barakah. Berkahnya itu umum. Jakanya kunci itu kunci 10, kunci 12, ada ini kunci Inggrisnya. Jaka kunci Halabiu lah nyaman jua dikit. Ini kunci Inggris. Iya kah? Nah, jadi darah Nabi, bulu awak Nabi, rambut Nabi, liur Nabi, semua adalah berkah. Berkah. Dan barakatnya itu umum. فيرى الصبي لسانه فيهش له. فقال له, lalu melihatlah si kanak-kanak, yaitu Sayyidina Hasan, akan lisannya Rasulullah, ilatnya. فيهش له, menjilat dan mengucuplah Sayyidina Hasan akan ilat dan liurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, artinya Rasulullah sayang sama cucu. Ya lah. Jadi dibari napa? Liur. Nah, karena banyu liur ini mengandung berkah yang luar biasa. Oleh karena itu, urang tu bila betitiup banyu lalu banyu liur aja kela. Artinya, ya kaitu. Kada nang beludah bujur kada pang. Anu parancingan. Bahasa Banjarnya napa? Perancingan. Duduk, pus, ya. Ya, nang lalu, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad alladzi riquhu dawa. Ya Allah, bari rahmat lawan Rasulullah yang air liurnya itu obat. Anak ulun panas dingin, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad alladzi riquhu dawa, tutus. Kapala ulun sakit, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad alladzi riquhu dawa, kutututus. Nah. Bini ulun betianan supaya selamat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad alladzi riquhu, tutus. Nah. Nang harat tu liurnya Rasulullah itu. Paham kah? Iya kah? Iya kah? Sampai ada nang meneliti, loco jua pang, bukannya kada percaya pang inya lah. Banyu nang bakas ditiup tuan guru tu apa garang hebatnya inya? Ditelitinya ikam, hara hilangan bakterinya. Liur tuan guru pang jua baunya banget pada nang apa. Jadi bakterinya siup semuanya. Artinya tu berkah ngarannya. Lalu faqala lahu Uyainah bin Badril Fazzari. Uyainah berkata lawan Alqamah, ya, wallahi, demi Allah, layakunanna li ibnu, aku jar Uyainah, jar apa ya, Uyainah, ada beisi anak lalakian halus. Qad tazawwaja, sampai inya kawin dewasa. Wa baqala wajhuhu, padahal muhanya tu bungas. Wa ma qabbaltuhu, seumur hidup aku kada pernah mencium dahinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa? Itu orangnya kasih sayang. Ujar Uyainah, seumur hidup unda kada kaya Rasulullah gitu. Kan artinya penyayangan lawan cucu. Dicium cucu. Iyalah. Ada kita ni cucu disipak. Cucu disipak. Wa ma qabbaltuhu, kada suah aku mencium akan dahi cucuku, anakku. Faqala sallallahu alaihi wasallam, lalu Nabi memadahi, inna man la yarhamu la yurhamu. Barang siapa kadada baisi sifat kasih sayang, inya pun kada baisi disayangi. Siapa menyayangi, pasti disayangi. Siapa kada menyayangi, pasti kada disayangi. Hadis ini ngarannya hadis musalsal bil awwaliyah. Hadis ini adalah hadis yang disuruh menyampaikan pertama saat belajar hadis. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sayangi orang nang di dalam bumi, niscaya Allah akan menyayangi kamu. Berikan kepada orang-orang nang di dalam bumi pertolongan dan bantuan, niscaya Allah akan memberikan kamu bantuan-bantuan. Nah, di antaranya nang perlu kasih sayang anak, ya Allah, cucu. Jalan pertamanya apa? Mudah-mudahan kita kawa menggawi begamatan. Didik inya. Sampaikan inya berhubungan dengan Rasulullah. Caranya kayak apa? Suruh mengaji ilmu agama dengan seorang guru, yang guru tadi beguru, yang guru tadi beguru, yang guru tadi beguru, hingga sampai kepada Rasulullah. Sekolahkan atau lajariakan lawan sidin nang itu, supaya anak kita ini ada hubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngarannya ini dzurriyyat sabab. Artinya, Berhubungan, ada hubungan dengan Rasulullah bukan nasab, bukan keturunan, tapi berhubungan dengan silsilah ilmu agama. Jadi kalau kita kada menghubungkan anak dengan Rasulullah, berarti kita kada sayang lawan anak. Berarti kada cinta lawan anak. Iya kah? Pokoknya di antara jalan sayang lawan anak, maantar anak ini kepada Rasulullah. Di antara jalannya dididik inya masalah agama dengan seorang guru. Yang guru tadi beguru, yang guru tadi beguru, dan guru-guru-guru sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu anak kita tadi ada hubungan dengan Rasulullah. Jadi pipa bersambung. Lalu Rasulullah dapat madat, dapat rahmat, anak kita pun insya Allah dapat rahmat dan madat. Tapi kalau anak kada disekolahkan ke agama, nol, kosong, kesian inya, kada dapat pandangan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya kan? Iya kan? Nah, jadi perlu diperjelas kepada masyarakat sekalian agar supaya mengaji ilmu itu beguru, ada gurunya. Yang guru tadi beguru lagi, dan guru itu tadi beguru pulang sampai kepada Rasulullah, ngarannya hadis. Sampai kepada Allah Ta'ala, ngarannya Quran. Ya kan? Kaitu tah. Jadi ilmu nang didapat itu ada hubungan dengan Al-Quran dan ada hubungan dengan hadis. Nah, pahaman yang didapat itu dari guru yang sidin itu gin kada memaham seronganan, dapat dari guru di atas. Nah, guru di atas tadi gin kada memaham seronganan, dapat dari nang di atas. Nah, nang di atas tadi pulang dapat dari nang di atas. Artinya dari atas, atas, atas sampai kepada sumbernya yang asal, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas kan? Nah, kenapa jadi sampai ada perbedaan-perbedaan? Mungkin ada orang nang mengaji ilmu nang kada beguru, mungkin maambil di paman Google, paman kakai kaya datu sekolah, tuha mana orang itu sudah. Bukai hukum ini maambil dari si Google nih. Baca bisa pang membaca Latin. Ya Allah, apakah nang dibaca hukum nih? Lalu mengeluarkan, amun bujur, bujur jua tah, kadada hubungannya. Ilmunya mendapat tu di mana? Inya dapat ilmu tu nah di mana? Apalagi nukar buku di pasar. Jadi gurunya wan nang basalawar handap bajual kitab tu pang. Nah, iya kan? Ini nang kita harus kembalikan. Ilmu agama ini jangan dianggap main-mainan. Ilmu ini harus dicari lewat seorang guru. Nah, guru tadi pulang dari guru. Dan jangan sepelekan mencari ilmu. Imam Bukhari hadisnya sahih. Kenapa jadi sahih? Karena sidin teliti banget maambil itu hadis. Sidin maambil dari guru, guru ini urangnya pulang siqah, dipercaya, adil, artinya gawiannya bagus-bagus aja. Banyak kaya hadis-hadis Nabi di lain-lain, sidin kada maambil, cari sidin dulu nang harat. Sampai lahirnya urang ni sidin tahu. Akhlak, amalan kehidupannya tahu sidin. Wafatnya tanggal berapa tahu sidin. Nah, nang sidin ini pulang maambilnya di mana? Ditelaah pulang oleh Imam Bukhari, maambil dari seseorang. Seseorangnya ini bujur kada pulang. Ditelaah sidin pulang. Amun sidin kada dapat lagi kehebatan orang itu, sidin kada maambil hadis dari situ. Oleh karena itu, apa yang ditulis di dalam kitab Bukhari itu hadisnya sahih semua. Tapi cara mendapatkannya perlu diketahui. Imam Bukhari dalam hadisnya, dalam kitab hadisnya, itu pasti dari si anu, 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 sampai dari Rasulullah. Rasulullah berkata, baru keluar hadisnya. Kadada sidin telah bersabda Rasulullah. Pasti disambat sidin dulu urang-urangnya. Artinya apa? Kita mengaji ilmu ini jangan kada beguru. Nah, itu tuh. Dahan. Dahan, mudahan. Ini kemungkinan bahan masukan kita semua agar supaya kita sama-sama kada tersalah. Karena ulun nih misalnya lah nol agama, membuka di internet ngaran si bungul, urang bungul lawan urang satatangah pintar gin belain, apalagi dasar pintar. Nih bungul nih membuka di internet, bisanya tuh napa memaham seronganan, bujur kada? Kadada guru. Sedangkan guru itu memahamakan, artinya pahamannya dari guru, bukan kita nang memaham. Amunnya ada kita nang memaham, ngaran gin kita nang memaham, maka modal bungul. Datang di mana kau memaham? Nah, akhirnya timbullah perbedaan-perbedaan. Timbullah permasalahan-permasalahan. Iya kan? Jadi mudah-mudahan kita jangan sampai kada beisi guru gitu. Karena guru itulah yang menyampaikan kepada guru berikutnya, guru berikutnya menyampaikan kepada guru berikutnya, guru berikutnya menyampaikan kepada guru berikutnya, hingga sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan, mudahan harta kita paling berharga ada guru. Kita miskin bila kada beisi guru, itu aja. Man lam yakun lahu syaikhun, fasyaitanu syaikhuhu. Barang siapa kada beisi guru, maka syaitanlah gurunya. Nah, iya kan? Di antaranya lagi nang perlu setelah pendidikan agama, ini nang akan ulun sampaiakan sekedar apa yo, memberitahu aja, bukan menyambati pian, bukan menjelek-jelekkan dan menghina pian, kada. Apabila anak pian, cucu pian di kemudian hari, ya kah? Nang ngaran kakanakan, nang ngaran cucu, utaknya tu kan lain pada nang tuha, ya lah. Nah, nang wantar terjadi sekarang ini adalah perzinahan. Artinya manggawi badahulu, mbah bangkak hanyar napa? Menikahan. Ya lah. Dahanu sampai diberitaakan jar urang jua pang, ulun kada tahu jua pang lah. SMP dan SMA aja labih 50% kada bujang lagi. Tentu aja pang lalakian nang membujanginya. Nah, masalah perzinahan jelas dosa. Bukan dianggap remeh. Nah, cuma bilanya itu terjadi dalam ruang lingkup keluarga pian, perlu pian ketahui. Apabila anak pian perempuan ataupun laki-laki melakukan bepacaran lalu bajinah, lakasi kawinakan. Bah, kayapa lagi? Jangan lagi nang bepikir ini itu, ini itu. Nang ngaran inya sudah batutui itu berarti hakun sama hakun sudah. Ngaran gin batutui. Hilap jar, hilap kah? Pokoknya bila batutui, hakun sama hakun. Mintu aja dulu tah. Nah, Dan kepada anak-anak perempuannya perlu jua dilajari oleh pian-pian. Nak, abah kada menyuruh. Abah kada mendukung, bahkan abah menyalahkan. Tapi bila ikam tegawi nang kakaya itu, lakasi bepadah lawan abah. Abah kada menyangit. Menyangit dalam artian nang melampaui batas. Marah anak melakukan jina, supan pasti. Kenapa harus dikawinakan segera? Jangan belalambat. Bilanya mulai kawin, nikah, tanggal 1 Januari, terus melahirkan Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, 6 bulan. Kurang lebih 2 jam lebihnya dari 6 bulan. Asal bahasa kitab itu dua lahzah, dua waktu. Arti dua waktu itu waktu besetubuh lawan waktu melahirakan, anggap aja sejam. 6 bulan lebih sejam dari menikah, lahir anak, itu anak laki-laki itu. Anak laki-laki itu. Contoh, Januari 1 nikah ai. Februari, Maret, April, Mei, Juni. Labih sejam lahir anak. Berarti binnya abahnya. Kalau mamanya nyata dah anak mamanya, itu kada kawa dipertanyakan. Ini nang dibahas ni anak abahnya. Kenapa perlu ini diketahui? Kala anak itu perempuan. Kala anak itu perempuan, maka jika abahnya ini benar-benar abahnya, arti benar-benar abahnya, nikah sampai melahirkan itu jangka waktu 6 bulan labih sejam, maka bolehlah si laki-laki ini menjadi wali bagi anak itu. Boleh. Karena apa? Karena ini memang abahnya. Persyaratan dari nikah sampai melahirkan 6 bulan labih sejam. Seandainya Januari kawin, 1 Januari, Februari, Maret, April melahirkan. Berapa bulan? Kada sampai berapa? Kada sampai enam. Berarti anak itu bukan anak abahnya. Karena kurang dari 6 bulan. Dan si abahnya ini kada boleh menjadi wali nikah anak perempuannya yang itu. Nah, kalau bujur sayang lawan anak, jangan pernah tutupi aib itu. Buka lawan pengulu. Amun pian menutupi aib, kada sayang ngarannya lawan anak. Pian mahakuni jadi wali, aku walinya. Karena mun dibuka nih, supan nih. Aku walinya. Pengulu kada tahu kisah, kada salah pengulu. Ulama di higa kada tahu kisah, kada salah ulama. Pang pian jadi wali, kada sah nikah anak pian. Anak pian pang kada tahu didosainya, dianggapnya sah ai. Tapi nang menanggung dosanya siapa? Pian. Penderi pengulu betakun, ulun kaini, kaini, kaini. Walinya itu ngarannya wali hakim. Ya pengulu ketuanya tuh. Itu nang menikahkan. Itu dulu nang perlu, jangan pernah supan untuk kaya itu. Ini jika anak perempuan, kalau anak laki-laki mah, ya udah kada ada masalah, kada bawalian, adalah anak laki-laki bawali. Dadah. Han. Dan apabila lahir bayinya, bayinya nang 4 bulan tadi, pertama inya kada kawa menikahkan, inya lain anaknya. Walaupun secara biologis dah, apa bahasanya dunia nih? Biologis jua lah. Itu anak si laki-laki itu, ya. Tapi secara agama tidak dianggap anak laki-laki itu. Nang perlu lagi diketahui sebagai sayang kepada anak, nang irhamu man fil ard, yarhamkum man fis sama. Menyayangi orang nang di muka bumi, niscaya nang di langit akan sayang. Bila bapitrah, umanya nang meniatakan. Umanya nang maniatakan. Nang 4 bulan tadi. Amunnya nang 6 bulan labih sajam tu kada apa-apa lagi dah. Abahnya nitu nang manikahakan. Anu abahnya nitu nang mamitrahi. Hah? Tapi mun kurang dari 6 bulan, manikahkan kada kawa, mampitrahi kada kawa. Lebih sadis lagi. Sadis saya berataan. Warisan pun kadada berhak. Menurut agama, mintu dulu. Menurut agama. Kenapa kada dapat warisan? Karena inya lain anak abahnya. Arti kada dapat warisan, warisan abahnya, bukan warisan mamanya. Jelaskah? Abahnya meninggal, si nang kakanak nang 4 bulan dikumpuli tadi kada dapat warisan. Hanyar ja ulun guru ai tahu, ya bagus jua. Pada kada tahu lalu. Nah, jadi ikam lalakian ai, jaga banar si Utuh Longor itu. Ini lalakian pulang. Nah, bebinian pulang jaga banar siput Jepang itu. Seandainya nasib diri telakuakan, lakasi dijadi. Jangan supan dan takutan. Kadang-kadang biasa anak tu supan bapadah lawan kuitan, takutan bapadah lawan kuitan, sebulan, 2 bulan betianan, 3 bulan betianan, 4 bulan betianan, nang ngaran kuitan pinandu. Iya kalo? Nah, jalan keluarnya nang kayapa? Di antaranya mungkin ya lah, bilanya tanggal men tu nah dianu, diperiksa. Periksa. Munnya kada sing menan, patut nih. Kada mungkin kalau umur 19 tahun kada men karena misalnya ampih sudah men, kada mungkin. Kada mungkin. Ini pasti ada sesuatu nih. Han, kasih sayang kada. Ini zaman sudah. Zaman. Jangan nang anum nang tuha gin, ya kalo. SMP betatai, begabung lakian binian, kuliah kaya itu jua, itu sudah maklum. Ya kalo. Bahkan umrah gin dahanu digabung urang lakian binian. Padahal bagusnya tu napa? Binian-binian. Nah mun handak dua laki bini, sewa kamar belarang. Pian nyaman lah, ulun ni lah tulak umrah bisi bini. Pian bisi bini, baampat kita sakamar. Bini pian mandi keluar dari kamar mandi, ulun nang malihat. Bini ulun mandi keluar kamar mandi, pian nang malihat. Han. Belum lagi guring, tabirangkang dah. Tabuka aurat kah? Titik jua ai liur. Iya kalo, namun handak binian-binian, lakian-lakian. Dipaparakakan artinya tah. Supaya kawa bapapandiran, kawa baelangan nang laki bini ni nih. Namun handak laki bini aja, cari kamar nang baduaan. Larang bayarannya. Iya kalo? Handak nang baduduaan aja nih nyaman, wah handak kutilanjang lagi situ. Ada urang jua, dua laki bini aja. Sudah dipadahi lawan travel-travel. Terserah inya lagi maamalakan atau kada, ya kalo. Karena itu ibadah, jakanya nang piknikan kurang labih, ini baibadah pang. Nah, jadi ini lajari anak agama. Jikalau kaya itu terjadi tadi, lakasi dijagi. Kasian. Membenci inya bukan jalan keluar, memamai inya bukan jalan keluar. Apalagi meusir inya daripada rumah, maginnya bukan jalan keluar. Masalahnya, kalau handak sayang lawan anak, lakasi nikahakan. Jadi kena pas umur anak 19 tahun, 20, handak kawin inya, kada terbuka aib ini. Abahnya langsung nang menikahakan. Kenapa? Rahasia tertutup. Coba mun dilambat-lambatakan menikahakan, lalu ai kawali hakim, lalu abut. Lalu abut, abut tu ngaran gin abut. Ya Allah. Mudah-mudahan generasi kita, generasi muda dan kita-kita seberataan disalamatakan oleh Allah. Jadi paham tu tadi lah kisahnya lah. Dan apabila Ulun ni bejinah misalnya lawan seorang perempuan. Kemudian ulun tadi menikahi lawan si perempuan tadi. Itu nikahnya sah. Jadi kadada nang kada sah. Nikahnya tuh sah sudah. Kada nang mintu baimbah melahirakan kawin nikah baasa pulang. Oh, berarti kada sah lah nang pertama tadi. Babila batutuinya. Memang tertulis di dalam kitab, kada bulih menikahi urang batianan. Kada bulih. Namun sambungannya batianan yang melewat nikah yang sah. Binikahin sahihin. Ulun, ya lah, handak menikahi perempuan. Perempuan itu misalnya hamil, mati lakinya. Lakinya mati. Hamilnya karena lakinya itu. Karena nikah yang sah. Mati lakinya, batianan inya. Ya lah. Nah, bila sudah betianan, parutnya gembok, ulun kada boleh menikahi urang betianan itu. Karena hamilnya melewat nikah yang sah. Ada nini melewat tabrakan. Nya ada jua nang kaya itu tah. Mun sudah nikah kena jar, mun sudah melahirakan nikah pulang jar. Berarti nikah nang ada ni begegeteran aja lah. Maka handak menyelamatakan. Munnya itu kadada bab tadi tuh nang 6 bulan sejam kadada bab. Ya lah, bila kita menikahi perempuan yang kita jinahi, bila dari tanggal nikah sampai melahirkan itu 6 bulan sejam, bapungsilah anak itu menjadi anak kita. Mun nang nikah baasa pulang, berarti nini kada bapungsi nih. Ya kah? Kan jelas-jelas lah duduk masalahnya. Mudahan Allah selamatkan anak dari perzinahan. Di antara jalan supaya selamat adalah apabila anak itu lahir, diazankan, dikomatkan. Azan telinga kanan, komat telinga kiri. Bacaakan inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar sekali tiupakan ke telinga kanannya atau tujuh kali. Terserah. Katan lahir tuh, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahr, nazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajar. Tiupakan. Biar sudah di muhara nah kada masuk. Ada ni kadada muharanya ya bacari. Itu di antaranya menyelamatakan anak barakat surah inna anzalna. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Pengumuman pertama, bahwasanya undangan kepada saudara-saudara sekalian acara Haul Datu Ahmad Balimau, Hulu Sungai Selatan, yaitu bertempat di Masjid Darus Sa'adah Balimau, Kecamatan Kalumpang, Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Acaranya hari Sabtu, 10 Januari, 19 Rabiul Awal, berawal dari waktu pukul 10 pagi sampai selesai. Haul Datu Ahmad bin Al-Mufti Al-Alim Al-Allamah Muhammad As'ad bin Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah, kemudian insya Allah Kamis akan datang ujar di sini bamaulitan. Nah, itu tuh undangan dan pengumuman. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma zidna ilma, walhamdulillah ala kulli hal, wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Allahumma astur uyubana wa uyubal muallimin 'anna wa la tadhhab barakati ulumihim 'anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah, aqimis shalah.